naimbag nga malimyo amin kakabsat ken gagayem. So at yun tayo manen nga agresyum datoy lifeline tayo ita nga rabii. Ket kamusta man iti tumunggal mesa kakabsat ken gagayem kamusta datay napasamak nga CFC tayo. So itata isubli tayo datoy lifeline dayon. And bago tayo nga rugyan ng kakabsat ay bak ni Kuya tayo Paul tapnon i-enlighten na pa lang iti pampanunod tayo akas intay rugyanan datoy lifeline tayo tanga rabi. Kuya Paul. Okay, naimbag nga malim o rabi tayo amin. Maning kakabsat ket kumusta? Iti tumunggal maysa. Katamok nga kada dagiti napalabas nga aktibidades tayo iti napalabas nga lawas ket haan tayo nga na aramid iti lifeline iti previous week pero amok kakabsat nga babaen kadagiti giti babaen kay aktibidades tayo iti lawas na ad dapay nga napaunig kay nalawlawagan tayo iti nalawlawagan tayo iti anaman digiti banag nga dapat nga obrayan iti panagaramid tayo iti sasao iti Dios ket amok nga digiti nangigan tayo ken naadal tayo kakabsat ket makatulong pay kanya tayo tapno maadaan tayo iti mas natibtib care pay nga relasyon ken ni Kristo. Ket welcome man nga roden kakabsat kada iti lifeline tayo ket sakbay nga intay rugyanan as usual adda mapasamak nga icebreaker tayo ket digiti naka-tune inen kakabsat invite yu digiti contact yon tapno sangsang kamay sa tay met lang manggirugi deti nga lifeline tayo ket intay man nga ro da rugyanan deto iti may samot lang icebreaker pag-urayan pay digiti kakabsat nga umay makipagdingeg kada iti mensahe tayo tattang rabii. Rabiin kakabsat. So deti icebreaker ti kakabsat ket tell the missing word adda maipakita kanya yung scripture ket adda DJ haang naibaga nga word ket DJ nga word isu iti answeran nyo. So mabalin nyo answeran isuna or i-type deti answer yo i comment section tayo ket no asin no digiti umuna nga makasungbat adda premyo na kabsat na. So danto maited nga premyo nga load so 100 load so deta iti premyo deti makaado kada ito ayam tayo. So rugyanan tayo rin kabsat. So tell the missing word. So adda sample na ito muna. Okay, next slide bro. Okay, so that iti example na for example in the blank God created the heaven and the earth. So that yung scripture ket makita iso na Genesis 1 verse 1. So, answeran nyo lang kabsat, DJ missing word ito scripture. So, dati answer na dati kabsat ket beginning. So, iso na ko iti answer na dati kabsat. So, rugyanan tayo nga roden ket trial pala DJ kabsat. So, adto digiti makikita nga commenten. So, hamping nga counted DJ So, rugyanan tayo pa lang So, ni bro hampay lang. So, trial pa lang na. So, intend yung muna. So, dito yung muna nga sungbatan nyo. So, Jesus said unto him, I am the way, the blank, and the life. No man cometh unto the Father but by me. So, dito yung scripture kabsat ket makita di John 14:6. No? Sino iti umuna nga makasungbat, isuno ka iti mangabak kadati umuna nga saludsod tayo. So, makita dito yung kabsat, at digitagan answeren. Okay? So, ti sungbat na dati kakabsat ket alright truth. So Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father
but by me. So dating scripture ket makita di Genesis 1:1. So based dito comment section tayo kakabsat ti umuna nga nangabak 1 point ken ni Mayan Bautista Mangawang. So 1 point ni Mayan. So may kadwa ni Romel tas ni Duchess pero di umuna kakabsat iti mangabak. So dapat paspaspasan nyo pa Brad Romel ken adding Duchess ken giti pinakapagsungbat gusto. So intayon ti sumarnong sa ludsod kunan nadtoy. Next slide. Okay, so Romans 3:23 masapulan jay Romans 3:23 kunana for all have sinned and fall blank of the glory of God. So paspasan niyo kakabsat iti mapan mangi-type answer iti comment section tayon. Ayan. So, wrong spelling, wrong Ayan. Okay. So, for all have sinned and fall short of the glory of God. Okay, adadigiti makikita ko nga naka-type ti answer na. So, agbakrid na lang kabsat tapos makita ti umuna. Alright. So, okay, kabsat, makita ko umuna. Ti sungbat na dito yung kabsat kit. Short. Yeah, so for all have sinned and fall short of the glory of God. So Romans 3:23. So congratulations kay brother Romel Cadano, 1 point. Romel Cadano, okay? So intayoron ti sumarno nga salud-sudan. So brother Romel, pa-heart para heart naman diyan, brother Romel, okay? So third question kakabsat. For the blank of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. I think scripture ket makita jay Romans 6:23. So ikang kahit 5 segundos or 5 seconds nga manguray kadigiti answer yo ket no sinno ti umuna iso na iti mangaba. All right. So kitayan tayo ti comment section ni kabsat. Okay, so congratulations kadigiti nakasungbat ti usto, So dapat lang makikita nga gan answer ti short, So haan nga isunukan, sis Mayan. Okay, so for the wages of sin, ibaga akong kabsat answer na. So ti sungbat na is wages, For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. So Romans 6:23. So congratulations kay Kuya Sir hindi ni ate Annalyn Guillermo ni Kuya Dennis ni makikita jay profile pic na. So tamok ket Kuya Dennis di gayam ate Annalyn. So congratulations ate Annalyn. So pa-heart naman diyan ate Annalyn na. Okay, so next question. So no tabla kabsat ket awan price na. So nga paspaspasan nyo no tay awan mga ba kaya. So dapat may salang iti mga bak. So intayon ti may kadwa nga maudi nga question tayo. So just as people as are destined to blank ones and after that to face judgment. So in kayo nga rodan song batang kakabsat dati nga missing word masapulan jay scripture ti nga Hebrews 9:27. So kita i-comment box and kakabsat no sino ti umuna nga nakasungbat Okay. So just as people are destined to blank ones and after that to face judgment. Siguro dek man lang kabsat daditi unapay. Okay, baka dawa makuantay. Okay, so ti sungbat na dating kabsat is just as people are destined to die once and after that to face judgment. So Hebrews 9:27. Again, congratulations kay Ate Annalyn Guillermo, 2 points. So 100 load ate, no si ka iti mga bak. So pag pray mo nga awan makasungbaten iti maudi nga sa ludsod. Kasi connected tayo no tay awan mga bak na daka tablam. Okay, let's go now to the last question. Okay, for it is by grace you have been saved through faith, and this is not from blank. It is the gift of God. Ephesians 2:8. So in kayon sungbatan, that in missing word tayo, i-type yung comment section. Okay. For it is by grace you have been saved through faith, and this is not from blank, and this is the gift of God. So
kitain tayo kakabsat. No, sino iti naka-answer nga umuna. Ay, praise the Lord, kay. So, bago nating sabihin yung nanalo, tignan muna natin sino iti nangabak. Ay, nakita agad answer ni Ate Marisa. Pa-shout out kay Ate Marisa. Okay, so kitan tayo ti isang answer na kabsat. For it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves. It is the gift of God. So kitaan tayo kabsat wrong spelling kasi ado digiti nakasungbat. Ay, kung nakita wrong spelling, wrong answer. Yeah, umuna actually ni Brother Romel Cadano. Yeah? So yourselves. Okay, so congratulations kay Ate Annalyn Guillermo. So na iti nakasungbat ken answer ti usto nga missing word with correct answer. Ay correct spelling. So congratulations Ate Annalyn Guillermo. 3 points. So congratulations din kakabsat kay nakasungbat iti usto. Pakakitaan lang kakabsat nga datay ket talaga nga kabisado tayo dagiti sasaw iti Dios. So congratulations to all the winner. God bless to all and God be the glory. So Ate Annalyn Guillermo, PM mo lang sa akin yung number and mayroon kang 100 peso load na price. Okay, so praise the Lord, So ito ating naglipasan ng kabsat kit inte nga ro din kankantaan ken worship ni God tayo babaen kadagiti nga kankantamet lang. Salamat ang ating ibigay sa ating Panginoon. Mga kapatid, awitin natin sabik sa presensya mo. Nananabik na makita
malayang malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyo. Sumasayaw, sumasayaw na nga, sa galak tumatawa, nananabik na makita, muli mong pagsita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyo. Sumasayaw na nga, sa galak tumatawa, nananabik na makita, muli mong pagsita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyo. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyo. Pawang kabutihan ng nais ng Panginoon sa atin, kaya ating awitin, Diyos ng kabutihan. Pawang kabutihan ang nais mo, ibinigay mong buhay ay ganap at gusto. Sa landas ng pagbabago, katuwiran mo ang lalakaran ko. Pawang kabutihan ang nais ko, ibinigay mong buhay ay ganap at gusto. Sa landas ng pagbabago, katuwiran mo ang lalakaran ko. Diyos ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Diyos ang kagandahan. Diyos ang kagandahan ng kalooban mo, naglalarawan ng dakilang pag-ibig mo. Sa landas ng pagbabago, katuwiran mo ang lalakaran ko. Diyos ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo ay walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, O Diyos, magpakailanman. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, O Diyos, magpakailanman. Diyos ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang
ginawang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Pawang kabutihan ng nais ng Naimbag nga malimyo kaabsat. So kamusta kaabsat? So hindi rod ayaban detoy kaabsat hindi rod sakbay tayo nga intay tinggen detoy message itatang arabi kahit kuman lang nga ibasa kanya yung kaabsat dati pan naka title or pan naka topic tayo tatang arabi. Di topic tayo min tatang kaabsat ket dumoras iti ayat ken panagtulnog. Iti English na kung nanatoy, grow in love and obedience. So iti pan naka-keywords tayo tatakabsat San Juan 14 verse 15. Kung nanatoy, intuloy ni Jesus tinagsao, no ayatendak, tungpalin nyo dagiti bilbilin ko, ti umawat ken mangtungpal ka dagiti bilbilin ko, isu ti agayat kanyak. Ti agayat kanyak, ayatento ni amak, ayatekto met ken agparangag to ken kuana kuna na jay San Juan 14 verse 15. So iti speaker tayo tata ni Kuya tayong Romel Cadano. So ayabak mga rod ni Kuya Romel Cadano nga ay i-lead na tayo ti opening prayer. Kuya Romel. Kumararag tagarod, let's pray. O apo nga Diyos nga manakabalin, managayat, kaya managparabor, pagyamanan mi unay, dito nga kanito nga tinipon-tipon na kami, tapno dumngeg iti sasaong, kaya ikan na kami o apo iti napakumbaba nga puso, tapno income mangyagan dagiti sasaong o apo. Kaya italek mi amin dito nga aramid mi, ket amumi nga adadagiti messages nga i-prepare mo para kada kami. Ket i-acknowledge me iti power iti Holy Spirit nga suko ma iti mang control ti income panagtalisyo pitat tangarabi. Dahil iti tawat ken kararag mi tinagan na po mi Jesus. Amen. Lang kablaawan kayo iti nabendisyonan nga aldaw yung kabsat siyak ni Roro pagyamanak iti dayto nga gundaway nga impaimanen iti apo tapno maidanon ko kada kayo iti sa una. So before iti nga rugyan kumararag tayo nga rod o apo mi nga nasantuan ken managparabor pagyamanan mi dayto nga gundaway nga inted mo kada kami. Ket atoy kami nga sipapakumbaba nawaya kang agtignay iti income nagbabaitan. So kay maten dagiti puspuso mi dagiti banbanag nga makalaped nga umasidagken ka. Ket itatang nga oras ikan na kami iti gagar ken focus nga dungeg ken mang-receive dagiti sasaom. Ket income i-acknowledge iti bileg iti nasantuan nga espiritu nga isu ti agtignay din kam nagbabaitan. Italek mi amin dagitoy babaen itinagan ni Apo min nga Jesus. Amen. Ti paulo daytoy atopiko ket panagdoras iti ayat ken panagtulnog when no grow in love and obedience. Ti mensahe tayo kakabsat ket masarakan iti John chapter 14 verses 15 and 21.
Ako na, if you love me, keep my commands. Whoever has my commands and keeps them is the one who loves me. The one who loves me will be loved by my Father, and I too will love them and show myself to them. Kaya kinuna naman ti Lucano, intuloy ni Jesus tinagsao. No yatendak, tungpalin yu dagiti bilbilin ko. Ti umawat ken mang tungpal ka dagiti bilbilin ko, iso iti agayat kanyak. Ti agayat kanyak, ayatentot ni amak. Ayatek to met ket agparangak to ken kuana. So anya kadi ti panggep when no purpose dahiti nga pagsaritaan tayo. Kas may nga Kristiyano, at dagiti banbanag nga nakasanayan tayo nga klase ti panagtulnog ken panagayat. May ipaay iti atopiko tapno nalawlawag pay nga maawatan tayo no kasano dagiti wagas iti panagduras iti ayat ken panagtulnog tayo ken ni Hesukristo nga ti basis tayo ket kadagiti sasauna. At dangarod talo apuntos tayo amang ipalawag iti mensahe ti Dios kada tayo. Ti umunang puntos, to grow in love with Jesus is to have the desire to obey His commands. Number 2, to grow in love with Jesus is to have the desire to keep His commands. And point number 3, growing in love with Jesus will experience the glory and presence of God. So dagiti kakabsat iti intay pagsaritaan itatang oras. The point number 1 tayo ket to grow in love with Jesus is to have the desire to obey His commands. Iti tao nga addaan panagduras ti ayat na relasyon ken Jesucristo ket addaan so na iti tarigagay nga agtulnog iti sasao ti Dios. So going back di kay verse tayo kunana, if you love me, keep my commands. Haan nga optional kakabsat iti panagtulog no diket normal ay sungorod iti resulta ti ayan ayat nga relasyon tayo ken kuana. Game daduma di panagtulog tayo ket conditional. Saka tayo lang agobey ti pagayatan ni Apo tayo a Dios if we are expecting something in return. Like for example, dagiti estudyante agobey kay ni Lord kasi iso na lang iti makatulong iti panagadal mo. When saan iso lang iti makatulong iti pamilya. It is very clear kakabsat that if we have this true love relationship with God, the basis of our obedience is no longer the things of the world but our love for Him. So anya kadi kakabsat iti basis iti panagayat tayo ken Jesucristo. Mabaling iti basis iti panagayat na dumaket driven iti blessing, promotion, family, protection ken tadumapay. Ket no once kumangahaan nga saan nga napatgan haan tayo nga makapagtulnog. So nalawag kakabsat nga iti basis dapat iti panagtulog tayo ket love relationship with the Lord. So loving Jesus and obeying His commandments is inseparable. So para natin 2 John chapter 1 verse 6. And this is love, that we walk according to His commandments. This is the commandment, just as you have heard from the beginning, that you should walk on it. So let's evaluate kakabsat. Let's evaluate our love and obedience for the Lord. The point number 2 tayo kakabsat, to grow in love with Jesus is to have the desire to keep His commands. Iti taong addaan ayan ayat at relasyon kay Jesucristo ket sa limet-metan na dagiti sasaw ni Jesucristo. Ket kunana iti Deuteronomy chapter 8 verse 6. So you shall keep the commandments of the Lord your God by walking in His ways and by fearing Him.
So take for example no dako madagiti importante nga instructions nga ibilbilin daw ni bagbagada kanya tayo. So anak ka dito babraan tayo. So mabalin nga isurat tayo isuna iti may nga notes tapno haan tayo suna nga malipatan. So same it lang kada iti sasauna po tayo a Dios nga hantay lang ko mga nadingeg when no nabasa no diket sa limat-metan tayo. So apay nga kailangan nga sa limat-metan tayo when no ikip tayo dagiti bilin na when no sasauna. Nasken nga intay sa limat-metan dagiti sasaon ni Apo tayo a Diyos tas iso tagbalin nga guidance ta ado iti panangalilaw iti lubong nga iso ti mangyadayo iti relasyon tayo ken kuana. Kuna na ti Romans 12:1, and do not be conformed to this world but be transformed by the renewing of your mind, that you may be proved what is that good and acceptable and perfect will of God. So, ti may isang obrahin ti kakabsat ket kailangan nga agkaroon tayo ti panang renew iti mindset tayo babaen iti sasauna. So, possible nga ti may isang nga tao nga awan iti growth iti word life na unusahan ket nga maren-renew di mindset na through His word ket prone soon na iti danger when no deception ni Satan. So anya ka dito braen tayo tapno masalimet-metan tayo dagitoy sasao ni Apo Dios. Kuna nati Joshua 1:8, keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night so that you may be careful to do everything written in it, then you will be prosperous and successful. So it requires a deeper understanding of His word daily. Kaya may saping obrahan tayo. Kuna nati Colossians chapter 3 verse 16, let the word of Christ dwell in you richly, teaching and admonishing that one another in all wisdom, singing psalms and hymns and spiritual songs with thankfulness in your hearts to God. So, make sure tayo kakabsat nga that yung word ni God kat agdwell kanya tayo. Di may katlong nga puntos tayo ket growing in love with Jesus will experience the glory and presence of God. Ket kinuna na ti John chapter 14 verse 21, ti umawat ken mang tungpal kadagiti bilin ko isu ti agayat kanyak. Ti agayat kanyak ayaten to ni amak. Ayatek tumet ket agparangak to kankwana. It is a privilege kakabsat nga once we obey Christ, makita tayo iti presensya na ken dayag na. So, iso nga nalawag kakabsat nga iti sikreto iti panaka-experience, iti presensya ken gloria na ket panagayat ken panagtulnog dagiti sasauna. So, the more nga dumurdor as tayo iti ayat ken panagtulnog ken ni Hesus Kristo, the more met nga ma-experience tayo iti dayag ken presensya na. Ito anya dagiti banbanag no apay nga hantay ma-experience iti gloria ken presensya na ti aginal daw nga panagbiag tayo. Ket kunana ti Isaiah 59:2, but your iniquities have separated you from your God, and your sins have hidden His face from you, so that He will not hear. It is very clear kakabsat nga iti reason no apay nga antayo nga ma-experience iti presensya na ket kapo iti basol. So let's make sure kakabsat nga that as we pay Christ, haan tayo maka-entertain iti anyaman nga basol. So let's evaluate baka dadagiti times nga agubobay tayo pero adadagiti banbanag nga agkom-compromise tayo. So isu dagiti ti rason no apay nga hantayo nga ma-experience fully dejay presence ni God.
So if you want to experience the glory and presence of God, let us grow in love and obedience to Christ. Dito lang kakabsat iti makita nga way tapno mas lalo pa nga experience tayo iti presence ken glory ni God. Kahit inte nga rod kitain dagiti challenges. Challenge number 1, to grow in love with Jesus is to have the desire to obey His commands. Kas may nga namati, anya kadi ti basis mo iti panagayat, ken panagtulnog mo ken Yesu Kristo. Anya dagiti banbanag nga manglaplaped, ken ka, agtulnog ken agayat ken ni Yesu Kristo. Challenge number 2, to grow in love with Jesus is to have the desire to keep His commands. Anya iti importansya iti panang salimetmet iti sasauna. Anya dagiti dapat nga obraen tapno mo nagpay iti panakaawat iti asa sa ni Yesu Kristo. Ken iti may katlo, growing in love with Jesus will experience the glory and presence of God. Iti panagduras iti ayat iti Dios ket makita na iti dayag ken presensya na ni Hesus Kristo. Kayat mo kadi nga makita ti dayag ken presensya ni Hesus Kristo iti biag mo. Anya dagiti banbanag nga inkaobraen tapno makita iti dayag ken presensya ni Hesus Kristo iti indaldaw biag mo. So dagiti kakabsat, dagiti challenges nga pagdidiscussan tayo. Ket let's meditate kada di word ni God. Tapno mas lalo pa nga umuneg ti relasyon tayo kini Apo Dios. Kumararag tayo nga rod. Huwa po mi nga Diyos nga managayat ken managparabor. Pagyamanan mi dagiti aglaplapusanan nga mensahe nga income na din gitatang oras. Ket tulungan na kami yung Apo nga mas lalo pa nga dumuras iti ayat mi ken panagtulmog mi ken ka nga iti basis ti ayat ken panagtulnog mi ket babaen iti sasaom. Ket tulungan na kami nga mas lalo pa nga ag-desire nga umuneg iti word life mi. Ket tulungan na kami yung Apo nga may apply mi iti aginaldaw nga panagbiag mi dagiti sasaom nga income na din nga gitatta. Ket income i-acknowledge iti bileg iti nasantuan nga espiritu nga isukuma iti agtignay iti biag iti tumunggal maysa. Kaya titalek mi amin dagitoy babaen iti nagan ni Apo mi Jesus. Amen. Okay. So, praise the Lord, Kuya Romel Cadano. So, naawatan nyo mitlang kakabsat keng gayam nga madam magla-live. No, at dati part nga hanyo naawatan no kwa, mabalin nyo i-go back dati nga live tayo after dati nga session. At dapat so na naka-live actually jay YouTube. So, makita yun tulad tayo YouTube-an. Lakas ang kanmet lang. So, intero din gen, dati a gospel presentation tata ni Brad Jello Baroga, Tagalawag City. And may isa nga estudyante. Intero dingen iti mapanay share kanya tayo tatak kapsat. Aldoyo gagayem ken kakabsat, siyak ni Jolo Ramirez, may sa Tagalawag City. Titing nga tipigad iti biyag paspasaran tayo gapo ti COVID-19, ket kuman apatal geden ti pamati tayo kini Apo tayo nga Diyos babaen ti sasauna. Ti Diyos ket ayat nalinteg na santuan, ket kuko na iti biyag. Pinaraswan na ti tao tapno maadaan da tinainayatan personal ken spiritual nga relasyon. Ngem daytoy a relasyon saan a nagbayag gapu iti basol.
Ti basol iso iti namagsina iti tao ken iti Dios akas kinunana iti Roma 3:23 ta isu da amin ket nagbasol ket nagkurang da iti dayag iti Dios. Ket ada resulta ti basol a kinunana iti Roma 6:23 ta ti patay isu iti supapak ti basol. Ada dua klase ti ipapatay, spiritual nga ipapatay ken physical nga ipapatay. Spiritual nga ipapatay daytoy iti panakaisina ti relasyon ti tao iti Dios gapu iti basol. Physical nga ipapatay daytoy iti panakapugsat ti angis iti tao. Anya nga rod ti pagtungpalan ti tao amatay a kinunana iti Hebreo 9:27 tani ito ding amatay ti tao ti maminsan ket kalpasan na o komen iti Dios. Ket ayan na nga rod iti pakaukuman ti tao anatay iti physical ken spiritual. Kinunana iti paltiing 21:8 ngem nakabutbuteng to ti pagmanagan dagiti takrot, dagiti traidor, dagiti naderrep, dagiti mamapatay, dagiti manakikamalala, dagiti managanito, dagiti agrukbab kadagiti Diosen ken amin na ulbod. Agyandan to iti dan-aw ti gumigil ayop nga apoy ken asufre nga isu ti may kadwa nga ipapatay. Daytoy iti mauawagan nga impyerno. Ngem ita kayat ti tao nga mayestig manen iti Dios iso nagaramid kadagit suna iti wagas. Ada upat nga wagas. Umuna nga wagas panagaramid na tinasayaat, panagsingsingpet, panagadal, ken pagkarelihiyoso. No, sayaat unay dagitoy ngem saan nga isu ti makaisubli iti naperdi nga relasyon ti tao ken iti Dios kas kinunana iti Efeso 2:8-9 tagaputi parabor ti Dios isalakan tayo babaen ti pamati. Saan yo nga insalakan ti bagiyo kaputi inaramid yo. Insagot kada kayo ti Dios ti panakisalakan yo tapno awan mangipasindayag iti daytoy. Gaputa ti Dios ket managayat nagaramid iti solusyon tapno maisubli ti naperdi nga relasyon ti tao ken kuana. Akas kinunan iti 1:3-16 gaputi kasta unay a panagayat ti Dios ti lubong inted na iti bugbugtong anak na tapno ti sino man na mamati ken kuana saan amatay no diket ti agbiag nga agnanayon. Ada tallo a kinapudno a pamatyan may panggep kini Apo Jesus. Umuna ni Jesus ket isu ti anak ti Dios. Akas kunana iti Marco 1:1 daytoy iti pangrugyan tiniimbag a damag maipapan ni Jesucristo nga anak iti Dios. May kadwa natay ni Cristo para kadagiti basbasol tayo. Akas kinunana iti umuna Pedro 3:18 na minsan anatay ni Cristo amay paay iti amin tapno makapakawan dagiti basbasol tayo. Natay tinalinteg a tao gapu kadagiti nakillo tapno yasideg na kayo iti Dios. Napapatay ti bagi ngem napagungar ti espiritu. Anya ti ket nasawen iti nipapatay ti bagi. Ni Jesus a Dios nagbalin a tao na ilan sa ti krus amin arigat tuok ken insulto kadusa para kadagiti managbasol a tao linakam na amin dagitoy. Ket babaen ti dara na nga nagayos ijay krus nabayadan amin a basbasol iti tattao. May katlo, nagungar ni Jesus ti may katlong aldaw nga mangipaniknik nga isuna ket pudno nga Dios. Akas kinunana ti umuna Corinto 15:3-4 inyawat ko kada kayo ti kangronaan nga inawat ko anatay ni Kristo gapu kadagiti basbasol tayo. Kas nailanad iti nasentuan a surat. Anitanem ket napagungar ti may katlong aldaw kas nailanad iti nasentuan a surat. Nalpasen ti solusyon ti Dios. Anyamet nga rod ti kasapulan nga aramiden ti tao. Kinunana iti 1:5-24 ibagak ti pudno kada kayo. Ti siya sinuman adumngeg kadagiti sao ken mamati iti nang ibaon kanyak maadaan ti biag agnanayon. Saan to na maokom na diket tinalasat na ni patay ket simreken iti biag. Sa sino man na dumingig ken mamati iti Dios ang mga nibaon ken Jesus adatalo nga kari nga maawat na. Umuna madaan ti biag nga agnanayon daytoy ti solusyon ti spiritual nga ipapatay. May kadwa sa anton nga maukom daytoy ti solusyon ti dusa ijay impyerno gapu iti basol. May katlo nalasat na ni patay ket simreken iti biag. Daytoy
iti pudno nga biyag iti sidong ti Diyos, tauraan niya iti kasasaad ti tao, na baknang man wenno nakurapay, iti imatang ti Diyos, patay ti tao, no saan nga maisubli ti relasyon kenkwana. Yung nadumig ken mamati kat ti Apo, nalawag ti sauna nga nalasat na ni patay ket simreken iti biyak. Yung kasano nga rod amamuan nga ti tao ket pudno nga mamati. Kinunana iti paltiing 3:20, dinggem adda agtaktak der ti ruar ket agtuktuktukak iti ruangan. No adda makangngeg iti timek ko ket luktan na ti ruangan, sumrekak to iti balay na ket agkalanglang kamto amangan. No pudno a namati ka, awatem daytoy imbitasyon ni Hesu Kristo tapno maisubli ti relasyon mo iti Dios. Kasano? Kinunana iti Roma 10:9, tano babaen ti panagsao, ipadiyakyak mo ni Jesus nga isu ti Apo, ket patyem iti pusom a pinagungar iti Dios, may salakan kanto. Tababaeng ti puso, mamati tayo, ket mapalinteg tayo ti Dios, babaen ti bibig, agipadiyakyak tayo, ket may salakan tayo. At adua nga rumbeng nga aramiden, umuna ipadiyakyak, babaen ti bibig mo nga ni Jesus, ket Diyos, ken manay salakan mo, may kadwa na impapuswan nga pamati. Ket no mamati ka, agdesisyon ka, babaen ti misa kararag, inaramid ko met deto idi. Anya ti linaon ti kararag, umuna, aminim asika ket managbasol, ken agbabawi ka, may kadwa mamati ka, ani Jesus, isu ti anak iti Diyos, natay para kadagiti basbasol mo, ken nagungar ti may katlo nga aldaw para iti panakapalintay mo. May katlo, awatem ni Jesus akas Diyos, ken mangisalakan iti biyag mo. May agyaman ka iti pamakawan kadagiti basbasol mo, ti baro a biag nga agnanayon, ken kastamit din ti Espiritu Santo nga inawat mo. Dawatem amin dagitoy itinagan ni Apo nga Jesus. Ako mararagtang aro din. O Diyos, Ama nga nailangitan, madaydayo tinagan mo, agyamanak tinindakren nga ayat ken parabor mo, babaen ti anak mo ani Jesus, at tuya kasi papakumbaba, nga agdawdawat ti pamakawan mo. Aminek nga siya ket managbasol, ket pagbabawiak amin dagitoy. Mamati akin ni Jesus nga anak mo, natay nagungar iti may katlong aldaw, tapno mapakawan amin, abasbasol ko. Ngarod luktak iti puso, ket awatek ni Apo Jesus akas Diyos, ken mangisalakan iti biyag ko. Agyamanak iti pamakawan mo, iti barong nga biyag nga agnanayon, kasamit ti Santo Espiritu nga naawat ko manipod ken ka. Amin dagitoy ket dawatek ken pagyamanak itinaga ni Apo Jesus. Amen. So, praise the Lord, kakabsat. So, nangyigan tayo datay in-share ni Brother Jolo Ramirez. Sorry, Ramirez Gayam, haan nga Baroga. So, sakbay tayo ron nga intay pa iti sumaranong kakabsat, announcements. So, hanggang pa laglilib kasi ada pa iti closing prayer and then closing song. So, announcement muna kakabsat, ipakita mi lang di screen. Sige. So, Lifeline, Wednesday, every 6:15 to 7:15 p.m. isuna. So, tune in kailatan kakabsat na sapsapang 6:15 tapno haantay nga mayaw awan, and then maka-join tayo pa kada welcome tayo no kwa. And Lifeline topic review, mang angay suna every Thursday to Tuesday.
So Wednesday lang wala kasi meron tayong lifeline. DIPF naman, first Saturday of the month. So at the DIPF tayo this Saturday. So damagin tayo kapsat no damagin tayo digitay sa leaders tayo kapsat no ay na ti Benu or no addan tuba. And another one, FIC or dati makungkuna nga EGRED. Maangay so na to no May 28, 2022. So manupay nga lawas kakabsat, talupay. Talupat. So another one, Sunday worship service every 8:30 to 10 a.m. Live iso na kakabsat via FB page and my YouTube din. So damagan talatan digitay leaders tayo about the link. And then, mabalin tayo mag-ask kada kita leaders tayo no kaya tayo iti face-to-face nga Sunday worship service. And Pisol class, every Sunday, 1:30 to 2:30. So, nung naibaga da kita leaders yun, let's attend kada ito Pisol class. CELDEB, to no May 27 to 31. Let's ask pa rin yung mga leaders natin kung makakapag-join ba tayo kada ito nga CELDEB. So in there ayaban ni speaker tayo tatay ni kuya tayo nga Romel Cadano tapnon ag closing prayer. And diretso tayo ito kadijay closing song nga ron. Kuya Romel. So, ako na lang muna kapsat yung mag-closing prayer. So, let's bow down and pray. Father God in heaven, maraming salamat o Lord, kada ito'y nagsasaritaan tata. Thank you Lord for the life of our speaker. Maraming salamat Lord, kada iti revelasyon, ken wisdom nga inpa-reveal kanya na, keta indeed Lord, nag-learn kami kadagiti nagsasaritaan tata nga rabi. Kaya ti pag-premier agad nga atay agkaroon kami iti application kadagiti nga sasaom tapnon iti kastagat makunamit lang nga fruitful dagiti sasaom nga naited kanyami ogad. And yes, haan mi maobra dagiti ogad no awan iti Holy Spirit nga mangtulong kanyami. So we ask o God the Holy Spirit in us to really convict us nga agkaroon ti application kadagitoy nga sasaom. We indeed praise you and thank you Lord for your word is indeed very powerful that convince us nga mangiobra dagitoy nga sasaom Lord. And we commit to you the rest of our day and also o God that ay relationship meeting ka and pati na rin yung personal ministry. We thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. Tayo the closing song yan, kakabsat. Song, King of Majesty. You know that. You know that I love you. You These words are from
my heart. These words are not made up. I will live for you. I am devoted to you. Your Majesty. King of majesty, I have one desire, just to be with you, my Lord. Just to be with you, my Lord. Jesus. And Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and ever I give praises to you. Let's sing